Gimana ya jadi anak ya? Lah emak mah udah beliin ini ondel-ondel, lah ya kemana mainnya tuh? Ya tadi jogrog aja di mari nih ondel-ondel. Lah tadi dipinta doang sama emak. Lah ilah, bener-bener ya anak ya. Duh, tong, lu kemana merahnya lu main lu? Ah, emak paling udah pusing. Apa-apa aja nurutin lu. Ya ilah, bener-bener ya anak bontot mah bener-bener. Aduh, tong. Nyapu ini lagi. Kagak ada yang tempat lain, ini di depan udah kotor, ini kotor, disapu mulu. Aduh, anak gua. Bener. Kenapa, Tong? Tuh, ondel-ondel tuh, mau udah beliin. Mau beliin yang lain mah, kita pengen boneka Sidkin. Waduh, Mak. Ya, lu jangan pakai ngambek begitu, ah. Lu, anak emak cakep botok, ya ilah. Lu mah bener-bener dah, apa-apa dikit-dikit ngambek. Ya, ini lu bapak udah beliin tuh, emak tuh. Tuh, ondel-ondel tuh. Emang lu gimana, nggak mau apa? Ya ilah, nggak mau, Mak. Ondel-ondel, Mak. Ilah, ya ini udah beliin ini emak nih. Gimana nih urusannya? Pokoknya, Mak, yaudah kalau mau beliin yang lain boneka Sidkin ya, Mak, ya. Iya. Iya, ntar. Ah, Mak beliin dah. Ah, udah lu main dah, lo merah dulu. Ya, bener ya. Dah, tuh, ondel-ondel dibeliin doang, lu kagak mau pakai-makainya. Masih, Mak, gua mau beliin ondel-ondel. Boneka Sidkin. Weh, enak nih bisa main nih boneka Sidkinnya nih. Waduh. Waduh, nih bontot. Kemana ya? Udah dibeliin nih boneka Sidkinnya nih. Kemana ya merah tadi ya? Waduh, ini cakep banget lagi dah. Waduh, kagak salah dah gua beliin nih. Lah masa sih boneka Sidkinnya cewek ya, bibirnya pada merah banget lagi menor. Aduh, pas banget ada anak gua laki, jadi demen kalau begini. Wes, cowok, beli, beli. Ntar gua mau dibeliin ini, menyak ya. Ah iya, waduh, yuk kita main berdua ya ntar ya. Boneka Sidkinnya. Iya udah, pokoknya kita ajak main dulu, tapi kita main dulu. Iya tah. Ini nih ada ondel-ondel tuh yang dibeliin sama Nya tuh. Iya tuh, emak udah beliin tuh buat Bang Sobri nih loh yang merah. Ini kita yang ini nih Bang tuh. Tuh kan bibirnya merah Bang. Kayak boneka Sidkin ntar kita Bang. Nah lu mau masuk nanti. Ya. Ini Bang. Ah, elah. Nih yang ini nih masuk, lu masuk. Ya, udah masuk ke dalam dah. Nih abang bantuin. Iya Bang, abang juga masuk Bang. Jadi joget-joget Bang dalam ondel-ondel. Iya udah. Wah ini enak nih ya. Kita joget-joget. Ondel-ondel Bang. Wede, asik Bang, kita joget Bang. Ya Bang, kita ngarak Bang, ngarak ondel-ondel Bang. Ah, ayolah, iya. Weh, sambil nunggu nyak ya, ya, iya udah, Mama ntar udah beliin kita boneka Sidkin Bang. Waduh, cakep Bang, katanya. Oh, cewek Bang, bibirnya merah banget Bang tuh, kayak tuh ondel-ondel yang merah yang Bang pakai tuh Bang. Yang bener lu, iya tuh. Tong. Waduh, nih keluar nih, tuh nya nih. Nih udah beliin tuh. Ya elah. Nih emak nih udah beliin tuh. Nih boneka Sidkinnya nih. Waduh, yang bener tuh ya. Bener Mak. Iya, ya udah itu Mak. Nih itu dulu ya, kita mau keluar dulu. Weh Sadi. Itu pinjam dulu dah. Nih, ya. Bang, jangan Bang. Ini kan boneka buat beli saya. Lu jangan pada berantem. Udah mainin lu berdua. Bang, aduh, boneka kita nih Bang. Boneka Sidkin abang sih narik-narik aja Bang. Aduh, kasihan nih Bang. Ya ilahnya bener-bener. Lagi sih ini beliin kita satu. Iya emang kan duitnya ada segitu doang buat lu. Iya dong ya, buat abang lu, abang ditarik-tarik. Lah, lu jangan pada berantem. Waduh, nih kagak demen kalau begini lu pada berantem bersaudara. Ayo, ya, aduh Bang, tarik Bang. Aduh, Sandi, gua pinjam dulu ini boneka lu. Oh, Bang, aduh Bang, punya kita Bang. Ya Sandi pinjam dulu. Ya tuh kan, Nya bilang juga apa? Udah jangan pada berantem lu. Lu kasih pinjam abang lu dulu. Jadi lihat tuh dia mau ngapain lu. Oh banyak, dia punya kita kan ya. Aduh, dia mau ya, bang, abang mau ditarik-tarik dulu tuh punya kita. Bang, iya. Nih Tong, lu berdua bener-bener anaknya lu cepet. Lah, ya, Tong. Lah, lu ngapa pada berebut ya boneka Sidkin? Aduh kan, Sandi aduhnya.